Ambillah peluang kita sementara berada di bulan Rajab al-Mubarak ini untuk kita memanfaatkan umur yang diberikan oleh Allah. Kita tidak tahu kita akan sampai ke akhir bulan Rajab atau tidak. Dan kita tidak tahu adakah akan jumpa kepada bulan Rajab yang akan datang atau tidak. Ambillah peluang. Apa yang telah dianugerahkan oleh Allah daripada nikmat berada di bulan Rajab yang dikenali dengan bulan haram seperti mana Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam Al-Qur'anul Karim. Inna iddatash syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah minha arba'atun ma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya jumlah bilangan bulan di sisi Allah bermula daripada diciptakan langit dan bumi ada 12 bulan, di antara 12 bulan itu ada 4 yang diharamkan. Dikecualikan oleh Allah daripada 12 kepada 4 karena memberikan keistimewaan yang ada pada 4 yang tidak ada pada 8 bulan yang lainnya. 4 bulan ini diperincikan oleh Nabi SAW. Dzulqa'dah, Dzulhijjah dan Muharram serta bulan Rajab. Yang mana ianya adalah bahagian daripada salah satu bulan yang haram dikenali dengan Syahrul Asam. Syahrul Asam maksudnya tidak didengar suara pedang. Maksudnya mereka menghormati bulan Rajab untuk tidak berlaku perselisihan bahkan peperangan. Dikenali juga bulan Rajab dengan bulan Al-Asab, bulan curahan. Karena rahmat dicurahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di bulan Rajab dan juga di bulan-bulan haram yang lainnya, tidaklah Allah memberikan keistimewaan tersebut pada bulan-bulan itu untuk bulan tersebut, melainkan kepada orang yang dianugerahkan oleh Allah untuk berada di bulan tersebut. Mereka yang berada di alam barzakh sekarang, bila ditawarkan untuk meminta sesuatu kepada Allah, ingin mengambil peluang pada bulan-bulan seperti ini supaya untuk memanfaatkan apa yang Allah berikan pada bulan-bulan seperti ini yang tidak didapat oleh orang-orang yang tak berpeluang untuk memasukinya. Tapi kita dianugerahkan oleh Allah untuk berada di bulan Rajab al-Mubarak ini yang untuk kita menunjukkan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan amalan-amalan yang baik. Yang mampu banyak bersedekah, bersedekahlah dengan hartanya. Yang mampu untuk berpuasa, silakan berpuasa mengikut kemampuannya. Yang mampu menambahkan bacaan Qur'annya lebih daripada kebiasaan, tambahkan bacaan Qur'annya. Yang mampu melebihkan zikir dan istighfar, lebihkan daripada zikir dan istighfarnya. Untuk kita dapat membezakan keberadaan kita di bulan Rajab dan di bulan-bulan yang lainnya daripada aktiviti ibadah yang kita lakukan. Bulan ini juga adalah bulan kita mengambil ibrah daripada beberapa peristiwa yang berlaku di bulan Rajab. Di antaranya sebagaimana dikatakan oleh Imam Suyuti dan juga beberapa ulama yang lainnya, peristiwa Isra dan juga Mi'raj Nabi Muhammad SAW. Di bulan Rajab juga berjayanya Salahuddin Al-Ayyubi untuk merampas Baitul Maqdis daripada tangan-tangan Salibiyin, orang-orang Kristian dahulu dalam perang salib. Berjayanya Salahuddin untuk menawan dan mengembalikan Baitul Maqdis di bawah kepimpinan kaum muslimin juga berlaku di bulan Rajab. Yang kita berharap di bulan Rajab ini, apa yang berlaku di Palestin, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala seperti menganugerahkan kepada Salahuddin Al-Ayyubi yang hakikatnya itu adalah anugerah kepada kaum muslimin. Dengan kembalinya Baitul Maqdis ke tangan kaum muslimin, mudah-mudahan di bulan Rajab ini juga Allah Subhanahu wa taala menunjukkan rahmatnya dan juga pertolongannya serta bantuannya kepada kaum muslimin, khususnya di Palestin, agar supaya Baitul Maqdis dan Gaza serta Palestin dan juga semua umat Islam mendapatkan bantuan dan taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin, Allahumma amin. Ambillah peluang kita sementara berada di bulan Rajab al-Mubarak ini untuk kita memanfaatkan umur yang diberikan oleh Allah. Kita tidak tahu kita akan sampai ke akhir bulan Rajab atau tidak. Dan kita tidak tahu adakah akan jumpa kepada bulan Rajab yang akan datang atau tidak. Ambillah peluang. Kaidah amsayta fala tantadhirus sabah
fa idza asbahta fala tantadhirul masa fakhudh li sihhatika min li saqamik. Wa hakadha dikatakan oleh Abdullah bin hayata limautik. Katanya, kalau kamu berada di waktu petang, jangan tunggu pagi untuk beramal. Kalau kamu berada di waktu pagi, jangan tunggu petang untuk beramal. Gunakan ketika diberi sehat sebelum kamu sakit. Gunakan seperti karena diberi kehidupan sebelum datang kematian kepada kamu yang tiada lagi makna penyesalan bila terlepas peluang daripada yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kan Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah pada malam pertama bulan Rajab akan dihidupkan malam itu dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang cinta kepada sahabat Nabi, yang cinta kepada Nabi, yang cinta kepada Sayyidina Ali meniru juga malam ini adalah malam awal pertama bulan Rajab, hidupkan dengan aktiviti ibadah untuk Allah memerhati kepada kita. Adakah kita memanfaatkan anugerah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala atau tidak? Jangan sampai bulan Rajab ini berlalu kepada kita tak ada apa-apa penambahan ibadah yang kita lakukan sehingga khawatir kita tergolong kepada orang-orang yang tidak menghargai anugerah dan pemberian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena Imam Syafi'i mengatakan ada 5 malam doa mustajab. Yang pertama adalah malam pertama bulan Rajab. Yang kedua malam nisfu Sya'ban, yang ketiga malam Jumat, yang keempat malam hari raya Idul Fitri, yang kelima malam hari raya Idul Adha. Kita berada pada malam pertama bulan Rajab berdasarkan dengan apa yang dikatakan oleh Imam Syafi'i, malam itu kita bermunajat kepada Allah. Adakah kita tak ada dosa? Adakah kita ini selamat daripada segala salah silap? Wallahi kalau dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala apa yang ada di dalam dada ini dan apa yang kita lakukan senyap-senyap, tak ada orang tahu saat kita pegang handphone atau pegang iPad atau gunakan apa-apa alat-alat dalam bersendirian, tak ada orang tahu murka, maksiat yang dilakukan. Bukankah itu kita memerlukan untuk insaf dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala? Berapa banyak silap dan dosa yang kita lakukan tidak terdedah, tidak dibuka oleh Allah. Bukankah kita memerlukan agar supaya seperti ditutupnya kesalahan itu oleh Allah di dunia, kita mohon ampun daripada kesalahan tersebut, berazam untuk tidak kembali melakukannya, dan memohon untuk tutup di sana juga supaya tak terdedah di sana. Yauma tublas syara'ir. Dalam Al-Quran Allah berfirman di hari kiamat segala rahasia akan terdedah. Bagaimana kalau rahasia kita dibuka kepada semua orang? Tapi Maha Suci Allah yang menutup aib dan kesilapan yang dilakukan oleh hamba-hambanya. Wahai yang Maha menutup kesalahan dan kekurangan, ya Allah, ampunkanlah segala kekurangan dan juga salah silap yang kami lakukan, sengaja ataupun tidak, kecil ataupun besar. Dan bimbinglah kami untuk menghentikan diri daripada berbuat maksiat tadi ya Rabbal Alamin. Jagalah kami daripada berbuat maksiat dengan mata kami, dengan telinga kami dan anggota badan kami. Jagalah juga hati kami untuk tidak bermaksiat kepada Engkau. Dengan adanya buruk sangka kepada Engkau. Dengan adanya tidak kuat iman kepada Engkau. Dengan kelemahan keyakinan kepada Engkau. Jauhkanlah kami daripada penyakit-penyakit itu di dalam hati. Anugerahkan kekuatan, keyakinan dan keimanan. Anugerahkan kepada kami ilmul yaqin, ainul yaqin, wa haqqul yaqin ya arhamar rahimin. Mudah-mudahan malam ini malam dicurahkan rahmat kepada kita semua ya Rabbal Alamin. Kepada ahli keluarga kita dan juga kepada anak-anak kita dan juga kerabat kita ya Rabbal Alamin. Anugerahkan rahmatmu kepada semua kaum muslimin, termasuk mereka yang berada di Palestin dan di Gaza ya arhamar rahimin. Berikan bantuan kepada mereka untuk Engkau angkat musibah yang menimpa kepada mereka. Dan juga berikan kemenangan kepada mereka melawan musuh-musuhmu dan musuh Rasulmu ya Rabbal Alamin. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala bimbing kepada kita semua untuk dapat mengimarahkan bulan ini dengan penambahan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin, Allahumma amin. Hadir bersama dengan kita semua para asatidah, para duat yang akan menyampaikan nasihat-nasihatnya kepada kita untuk kita dapat dengar dan kembali ke rumah masing-masing dengan membawa nasihat dan juga pesanan daripada mereka. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.